Tawm mus sab tod thiaj li, nej sab laug no. Yog nej tsis yuav khaub ncaws no ces nej mus sab tod na. Es hauv no tseg cov khaub ncaws kom pom tshiab tshiab, lawv cov xav yuav khaub ncaws no ces lawv thiaj los saib tau. Nej txhob los, nej txhob ua ntsho ntsho pa na. Tam sim no kuv yuav vau li os. Puag thaum npawg Tooj niam qhuav uas ua npawg Tooj los txog tav no 30 lub xyoo mam tau sib ntsib. Hmoob liab twm hawj thiab yom. Xyov yog nej saib kuv los xyov nej yuav mloog kuv hais dab tsi li as, los yog nej yuav yeem kuv kev ntuaj. Ces kuv lam hais kuv tsiaj seb kuv hais puas tau. Kuv hais tsis tau los nej txhob tu siab na. Ua tsaug ntau na. Koj yuav muab kuv hnia ces ib ntsis ces wb sib hnia lawm. Ho xav luag.